Lotu nikua, sa dua na lotu vunimaqo, sega na vuana. Haleluya. Tamata lotu nikua, sega tu na vuana. Talatala, cava vosa kina vaqori? Au vinakata mo bolea na noda bula ena siga vinaka nikua. Meda bolea, meda veibolei mada vakatamata lotu nikua. Vakacava, e tiko na vuada? Vanua eda tiko kina. Haleluya. Noda achievement e se tiko. Lala mai ko Korovou, lala mai ko Naboro, vei ira na tamata lotu. Emeni. Emeni. Lako yani, lako yani Naboro, lako yani Korovou, lako yani Nasinu. Ko cei ka ra veisivi tu i kea? Na council ga ni tamata lotu. Baleta cava? O ira a lewena ra sinai tiko. Haleluya. Ni gauna e lako vinaka kina na ivunau, ni gauna e bulataki kina na ivunau, na gauna e tiko kina na vuada, e lala na vale ni veivesu. Eratou vaqara cakacaka tale o ratou na correction services. Emeni. Au kaya tiko, e tubu tiko ga na budget ni ovisa, e tubu tiko ga na budget ni correction service ena veiyabaki. Na vakarau lako tale na budget ni yabaki qo, 2022. I bet to my last dollar in my pocket ni na baci tubu cake tale. Baleta cava? Na levu ni qiri keitou sa sotava tu nikua, na levu ni kavoro, na levu ni leqa, na levu ni tavutu, na levu ni tao. Na baci toso cake tale. Baleta cava? Baleta keda sega ni kauta tiko vei koya na itaukei ni leqa. Haleluya. Vei koya ka kila na nona solve-taka se na nona sotava na noda leqa ena siga vinaka nikua. Kaya vei keda na iVolatabu, me tiko tale ga na vuamudou. Sega wale ga ni dou vua, ia me tiko tale ga. Me vamawe. Haleluya. Me vamawe. Me laurai na vua. Emeni. E levu na ka e basika ni gauna ko sa tamata lotu kina. Haleluya. Au vakasamataka ena levu na gauna. Haleluya. Na ivunau sa caca potupotu, kakatuvutuvu, caca bolobolo. Ia tamata e sega tiko ni veisau. Baleta cava? E ivakaraitaki tiko, no fruit. Haleluya. No fruit. Au sega ni kila na vakacava tu na percentage ni social media. Emeni. Na nodra dre ko ira na itabagone, era sa sega ni via rogoca na vosa ni Kalou. Baleta cava? Baleta mai vale e sega kina na vosa ni Kalou. Baleta ko ta kei na e sega vei rau na vosa ni Kalou. Ke bale e sega tu na vua. Tarogi o ta kei na, vakacava na tamadrau kei na tinadrau? Veiwekani, siga vinaka nikua. Nikua sa dua na bolebole levu. Qo na kena gauna. Qo na kena aua. Vei keda na qiri mai na yakavi ni siga nikua, sa vo e 5 na miniti. Vei keda na qiri mai, kevaka e dua na ka ko kerea mai, kaya na iVolatabu, ni ko sa kerekere vakabauta, ni ko sa torova na Kalou vakabauta, e sega ni saumi na nomu leqa, e saumi na nomu vakabauta. Haleluya. Levu na tamata e baca tu nikua, sinai tu na valenibula. O koya e sega ni veisaumi baleta na nodaru baca, o koya e veisaumi baleta na nodaru vakabauta. Koya sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya.